Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatullah wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hamba Allah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berbicara soal keistimewaan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya Nabi yang agung, Nabi yang mulia, manusia yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sebaik-baik pelaksana daripada sunnah adalah Rasulullah. Sebaik-baik daripada ibadah adalah Rasulullah. Sebaik-baik pemilik daripada akhlak yang mulia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayol mukmin, hamba Allah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, tentunya dalam hal ini Allah subhanahu wa ta'ala telah mendatangkan mereka para salihin, para alim, para ulama, para muhtadin, para habaib, keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka memiliki daripada darah kakeknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka memiliki daripada sifat dan akhlak daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu beruntung kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah lahirkan dan kita dihidupkan di masa kepemimpinan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesempurna penyempurna daripada seluruh ajaran adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanda bahwasanya dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya dunia ini akan sebentar lagi selesai di dalam masanya. Maka dari itu hamba Allah, kita mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sempurnanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak, bagaimana nanti beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penyempurna daripada kelak penolong kita sebagai syafaat bagi kita, sebagai penolong kita di yaumul akhirah. Bagaimana yang telah dikatakan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, آتي باب الجنة يوم القيامة فأستفتح فيقول الخازن من أنت فأقول محمد فيقول بك أمرت إلا أفتح لأحد قبلك. هذا رواه أحمد عن أنس. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di hari kiamat ku datangi pintu surga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu ku minta dibukakan. Dan malaikat penjaga surga itu bertanya, siapakah engkau? Kemudian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, aku adalah Muhammad. Dia berkata lagi, malaikat penjaga pintu surga berkata lagi, bika umirtu illa aftaha li ahadin qablak. Karena engkaulah duhai Muhammad, aku diperintahkan agar tidak membuka pintu surga bagi seorang pun sebelum daripada dirimu. Hakada amama Allah. Hadis riwayat Ahmad melalui Anas radhiyallahu anhu. Bagaimana di antara keistimewaan yang dimiliki oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu kita, imam kita, pengajar kita, pengantar daripada kita menemui daripada nur dalam kehidupan abadi yang selama-lamanya kelak di akhirat. Dan juga begitu halnya kita di dunia, dengan adanya ajaran yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad mengantarkan kepada kita keselamatan nama Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki keistimewaan. Beliau adalah orang yang pertama kali membuka pintu surga sebelum daripada nabi-nabi yang lain. Sehingga malaikat penjaga pintu surga berkata, aku diperintahkan agar tidak membukakan pintu surga kepada siapapun sebelum engkau duhai Muhammad yang pertama. Hal ini jelas hamba Allah menunjukkan betapa tingginya kedudukan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tidak heran bagi kita hamba Allah apabila beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah ditunjuk sebagai atau dijuluki sebagai makhluk Allah yang paling mulia, makhluk Allah yang paling terhormat, makhluk Allah yang paling berharga di muka bumi ini, sebagai pemilik daripada syafaatul uzma. Hal ini digambarkan dalam hadis
manakala para nabi tidak ada yang berani menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memohon syafaat. Di dalam hadis lain juga disebutkan bahwa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersujud kepadanya, Allah Subhanahu wa taala kemudian berfirman kepadanya, "Mintalah, pasti ku beri. Mintalah syafaat, niscaya ku beri izin untuk memberi syafaat." Akadah hamba Allah. Beruntungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lahir di zamannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana keirian para nabi untuk menjadi umat Nabi Muhammad? Hamba Allah, mulai dari hari ini marilah kita tanamkan rasa cinta kita kepada Rasul. Rasul rela berkorban untuk kita ini. Kalau kita melihat bagaimana jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menghabiskan hartanya, beliau menghabiskan waktunya, beliau menghabiskan jiwanya. Beliau, kata Rasulullah, kata Al-Habib Bahar bin Smith, bahwasanya beliau tidaklah mewarisi daripada sesuatu yang nilainya daripada dunia. Beliau mewarisi daripada khauf, beliau mewarisi daripada ilmu, beliau mewarisi daripada amal, beliau mewarisi daripada wara, beliau mewarisi daripada zuhud, beliau mewarisi daripada khasyah. Hada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Walidalik, mari kita bersungguh-sungguh tanamkan rasa cinta kepada Rasul, sehingga kita mudah untuk mengikuti jejak baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sebab kita mengikuti jejak Nabiuna Muhammad, la wallah, tidak ada satupun jejak peninggalan yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan membuat kita menuju pada kecelakaan. Bahkan sebaliknya akan penuh dengan kenikmatan, baik di dalam hidup kita di dunia ini, apalagi kelak di yaumul akhirah. Baik kita di dalam rumah tangga, baik kita di dalam bertetangga, baik dalam kita bersahabat. Ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul tidak mengajarkan kepada kita untuk membenci satu sama lain. Rasul mengajarkan kepada kita untuk bersabar terhadap orang lain. Rasul mengajarkan kita untuk menyambung silaturahim. Rasul mengajarkan kita agar kita tidak hasad. Rasul mengajarkan kepada kita agar kita tidak hasud, dengki. Rasul mengajarkan kita agar kita tidak sombong, melainkan daripada tawadhu. Rasul mengajarkan kita jangan merasa hebat, melainkan kita merasa rendah. Hada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak. Innama bu'ithu li utammima makarimal akhlak. Sesungguhnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tidaklah diutus kecuali untuk mengantarkan kita menuju kepada akhlakul karimah. Orang yang memiliki akhlak yang agung, pada ilmu yang dia miliki, kemudian dia beramal dan akan dia memunculkan daripada akhlakul karimah. Lihat para alim ulama kita, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, beliau memiliki akhlak yang sangat mulia. Al-Habib Mundir bin Fuad Al-Musawwah, beliau memiliki daripada akhlak yang mulia. Begitu juga para habaib yang lain. Al-Habib Rizik Muhammad bin Syihab, beliau keras akan tapi tawadhu'nya, hati beliau memperdulikan umat. Al-Habib Bahar, beliau keras dalam tutur bahasanya, akan tetapi beliau memiliki akhlak yang sangat mulia. Al-Habib Jindan, beliau memiliki daripada kelembutan jiwa, memiliki daripada kelembutan berbicara, akan tetapi beliau juga memiliki kelembutan dalam berakhlak. Al-Habib Soleh, beliau memiliki daripada kelembutan berbicara, beliau juga memiliki kelembutan berakhlak. Hakada hamba Allah. Mudah-mudahan kita contoh mereka. Al-Habib Abdurrahman As-Segab, Al-Habib Syekh bin As-Segab, hakada abadan. Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Amshi, Al-Habib Ali bin Abdullah Al-Abshi min Palembang, hakada hamba Allah. Ikuti mereka. Abuya Al-Habib Sayyid Muhammad bin Ali Maliki, contoh mereka, ambil ibrah dalam diri mereka, contoh mereka. Walaupun engkau tidak pernah jumpa kepada mereka, tanamkan rasa cinta diri kita kepada mereka. InsyaAllah Allah Subhanahu wa ta'ala akan menurunkan daripada dalam hati kita, mudah bagi kita untuk melaksanakan. Basholas, apapun salahmu, apapun masa lalumu, jangan kau pikirkan, cintai mereka. Memandang wajah orang soleh itu lebih baik daripada engkau menyedekahkan 1000 ekor kuda untuk berperang. Hamba Allah yang dirahmati oleh Allah, mahabbah, rasa cinta di hatilah yang akan menumbuh suburkan kita tahu dengan sosok Nabi Muhammad. Melalui siapa? Melalui mereka para ulama, melalui mereka para habaib, melalui mereka para cucu Rasulullah, melalui mereka para asatis kita,
melalui mereka para ulama kita, melalui mereka para ustadz-ustadz kita, melalui mereka yang guru-guru agama yang mengamalkan ilmunya dengan ikhlas, mereka mengamalkan ilmu agamanya. Contoh mereka hamba Allah. Walaupun kita banyak dosa tidak masalah, walaupun kita punya masa lalu yang suram, cintai mereka, jangan musuhi mereka, jangan benci mereka, hargai mereka, korbankan jiwamu untuk mereka, korbankan hartamu untuk mereka. Bantu mereka dalam berjuang hamba Allah, bantu mereka dalam berjuang untuk dakwah. Mereka menyampaikan risalah Rasulullah, terusus para habaib. Mereka menyampaikan risalah kakek mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka adalah warasatul anbiya, mereka pewaris para rasul. Lihat mereka hamba Allah, mereka mengorbankan harta mereka, uang mereka, jiwa mereka, waktu mereka, mereka habiskan. Maka dari itu cintai mereka. Mudah-mudahan karena sebab kita mencintai mereka, kelak sampailah kita kepada kecintaan yang sesungguhnya mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak mampu mencintai Rasulullah, kita tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, sekalipun di dalam mimpi kita tidak pernah jumpa pada mereka, pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun pada saat ini mereka para alim ulama Allah hadirkan di muka bumi ini untuk kita menjadikan contoh bagi diri kita dan kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari hamba Allah. Insyaallah apabila seluruhnya sudah menanamkan hati untuk cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sesungguh-sungguhnya makna daripada cinta, maka kita berakhlak semua dalam keadaan baik sehingga satu sama lain akan menjadi kampung layaknya yang diajarkan oleh baginda Rasul, kampung Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Madinah, Madinah, hamba Allah wal Makkah, hamba Allah yang dirahmati oleh Allah, wal Yaman hakada. Mudah-mudahan kita terus dihujani rahmat dalam hati kita untuk cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Al-Fakir doa ilallah, bukanlah orang yang baik, bukanlah seorang ustaz, bukanlah seorang kiai, bukanlah seorang ulama, akan tapi Al-Fakir terus berusaha untuk dakwah bin niyati dakwah, bin niyati khusus dakwah. Cita-cita Al-Fakir dan keluarga rindu rasa mengikuti jejak Rasul. Maka tetapi wallahu a'lam, hanya Allah yang tahu, hanya Allah yang tahu. Namun Al-Fakir terus berdoa pada Allah, mudah-mudahan anak keturunan kami kelak mengikuti jejak mereka para ulama, karena kami takut para anak keturunan kami kelak mengikuti apa yang telah menjadi kesalahan dalam hidup kami. Al-Fakir ini hamba Allah yang dirahmati oleh Allah. Alafu minkum, lebih dan kurang saya mohon maaf pada Allah, saya mohon ampun. Ya Allah ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Pertemukan kami bersama Rasulullah ya Allah, pertemukan kami bersama Rasulullah sekalipun dalam mimpi kami ya Allah. Tanamkan dalam hati kami kecintaan yang sesungguhnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama-ulama kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.